poj sem na skalo dal. A vidiš, ko sem vse drevesa posekal, da jih ne bi poj polomilo? Kur si dal mir, a veš kjer? Še dal, da me je glava. Kaj smo posneli? Bomo dali pol na YouTube? Gleda? To je za spomin, tega. Jaz sem doma, a veš tisto, kaj je narisano? Kaj? To mest mi je mus narisal na steno. A ja, a res? A ja, ti še nisi? Ne. Zdaj grem jaz po terenu, pa po rokavice. Ta čelada je pa tle. Viš, gor na smem gledati, me je kar zanaša poj. Zato moram... Andaj na, pogledaj pa že. Evo. Že gre. Mrša. Rita! Jej, zmagali smo! A ti bravo! No? Zmagali smo!